Hello, good afternoon. Ini Samung khwlai tongo yang ladies toilet by gents toilet. Keran tin dinau jaga program tongo. Ani boss ni bini mani mana srado khlainai engkai mela bo hinjago obo charinan bagwi tini onek busy jotono samung khlaijak. Para manang ni borok haikhoge khel khele tongo joto het khele tongo ayung na nagroni mai tumi duma obai kena samung khele tongo jotono busy ge angbo samung krak khaimi abano je mantei mani hamero thumtringi soktringi tongo angbo yang bisingo bahika decoration khalai tong bisingo odek paika tai odek paya ko onek kam chamila tini so malayana norway